chicos, 500 metros de meta, 500 metros de meta. Vamos, arriba, arriba, arriba. Vamos a meta. Venga, ese del ligero.